Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Aton oras alas 5 en punto san kulop. Maupay nga kulop, adi an aton mga balita sa yana nga pangurason. Bilyon nga piso iginreserba sa budget san DOH para tikangan an zero balance billing sa LGU hospital. Pamatian ta an detalye matikang sa akon report. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Bilyon nga piso iginreserba san budget san DOH para tikangan an zero balance billing sa LGU hospital. Ginsiguro ni Pangulong Bongbong Marcos nga 1 ka bilyon an gagamiton tikang sa budget san DOH para tikangan an pagsuporta sa mga dagko nga ospital nga ginpapadalagan san mga LGU. Pinaagi sini nga budget, an mga gastuson san pasyente para sa basic accommodation san pira nga LGU hospital magiging 0 pesos na la. Magiging basihan san DOH an local health system maturity levels ngan iba pa nga teknikal nga preparasyon para sa pagpili san LGU hospital nga magpapatuman san zero balance billing. Ikokonsiderar an eligibility criteria, reporting requirements ngan compliance obligation basi masiguro nga kaya san LGU an padayon nga implementasyon san programa. Diretso an pondo ngadto sa mga dagko nga LGU hospitals ngan sugad san zero balance billing san DOH. Diri na kinahanglan an bisan nano nga guarantee letter tikang sa politiko. Para sa Bagong Pilipinas, Remuel Olivas, Work Immersion Student san Calbayog City National High School. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Ginpadako nga drainage pipe sa Araneta Avenue matatapos na sa Pebrero. Pamatian ta an detalye san report matikang kan Leon Rio Cabanatan. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Ginpadako nga drainage pipe sa Araneta Avenue tapos na sa Pebrero. Para maibanan pirmi nga pagbaha sa G. Araneta Avenue, ginpadayon san DPWH an pagpapalapad san drainage pipe sa lugar. Gin-inspeksyon ni DPWH Secretary Vince Dizon an proyekto nga sumala sa iya, ginlalaoman nga matapos ini sa uri nga bahin san Pebrero. Ginpapalapad an drainage canal para mapadako an kapasidad ngan mas paspas an pag-agos san tubig pakadto San Juan River. Makikipagpulong gihapon an DPWH sa Project NOAH para matukoy an epekto san proyekto sa pagbaha. Padayon liwat an dredging sa San Juan River komo kabahin san Oplan Kontra Baha. Kumpiyansa si Secretary Dizon nga dako ini nga bulig sa mga residente nga motorista sa lugar. Para sa Bagong Pilipinas, Leon Rio Banilla Cabanatan, Work Immersion Student san Calbayog City National High School, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. DBM iginpakita an mga pamaagi para diri maabuso an unprogrammed funds san 2026 budget. Pamatian ta an detalye san report matikang kan Diana Jane Manicani. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. DBM iginpakita an mga pamaagi para diri maabuso an unprogrammed funds san 2026 budget. Sumala san DBM, pwede la magawas hin pondo kon may-ada sertipikado nga excess o new revenues tikang sa Bureau of the Treasury o may aprobado nga loan. Ngan kon waray sini, waray gud release. Naagi sa pormal nga proseso an kada pangaro san ahensya nga may kompleto nga mga dokumento ngan hugot nga pag-usisa san DBM antes tugonan an paggawas san pondo. An ngatanan nga transaksyon may dokumentasyon, may certification nga gin-uusisa san Commission on Audit para masiguro an legalidad ngan husto nga paggamit san pondo. Ginklaro liwat nga an pondo napakadto la sa mga ahensya san gobyerno ngan diri sa mga politiko, middleman, o pribado nga indibidwal. Para sa Bagong Pilipinas, Diana Jane Manicani, Work Immersion Student sa Calbayog City National High School. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Ini an kabug-osan san aton mga balita para sa yana nga pangurason. Padayon gihapon kamo nga namamati sa DYOG, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog para sa news updates. Ako si Remuel Olivas para sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update.